Тӑван ҫӗршыва юратма та вӗренеҫҫӗ, ҫӗнӗ технологисене те алла илеҫҫӗ. Канаш хулинчи цифра вӗрентӗвӗн центрӗнче Scratch программированипе республика конкурсне пӗтӗмлетрӗҫ. Ӑна паллӑ ентешсен ҫулталӑкне халалланӑ. Иван Яковлевич Яковлев – выдающийся деятель Чувашской Республики. Никита Сабанов Улатӑр хулинчи 2-мӗш шкулта 4-мӗш класра вӗренет. Икӗ ҫул каялла вӑл Scratch программӑпа туслашнӑ. Халь ӑна вӑл тепӗр аслӑ ҫынран та аван пӗлет. Эпир Иван Яковлевич Яковлева суйларӑмӑр, потому что Никитана вӑл деятель пирки садикра, килте амӑшӗсем каласа парса, ӑна вдохновить туса, вӑл ун пирки каласа парас терӗ республиканский конкурсра. Никита Сабанов Иван Яковлев ҫинчен мультфильм хатӗрленӗ. Ӑна вӑл шӑпах Scratch программӑпа усӑ курса ӳкернӗ. Унпа мультфильмсем кӑна мар, викторинӑсем те ҫырма май пур. Канаш хулинчи Аркадий Иванов паллӑ ентешсене халалласа тӗрӗслев хатӗрленӗ. Ачи 2-мӗш класра кӑна, ҫавӑнпа викторина ҫав тери йывӑр мар. Чӑннипе каласан, унӑн кочӗ, хӑй программи питӗ тӗрӗс ҫырнӑ вӑл. Интереслӗ ыйтӑвӗсем питӗ шӑкӑр-шӑкӑр тухса пыраҫҫӗ. Унӑн 5 ыйту, кашни паллӑ ҫын пирки. Чӑваш ачи ыйтӑва чӑвашла парать. Хуравне пӗлмесен тӗрӗслевре пулӑшакан хатӗрсем пур. Республика шайӗнчи конкурсӑн финалӗнче 26 ӗҫе тишкерчӗҫ. Вӗсене мультфильм тата викторина номинацийӗнче 4 ушкӑна пайларӗҫ. 8-10 ҫулхисем тата 11-12 ҫулхи ачасем. Ачасем питӗ лайӑх хатӗрленнӗ. Кашни ӗҫӗ тивӗҫлӗ. Чӑнах та, ӗҫӗсем тивӗҫлӗ. Чи пӗлтерӗшли вара ҫакна ачасем пурнӑҫлани. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин.